Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limbang seliwat. Ambil pengilasan bang itu di sampai. Siapa di luar? Rombongan besan baru pada sampai. Gua kirain mau demo rame banget. Apa tanya dari mana mau kemana? Eh bang, kalau ambil pengiliman lagi selambek gue baru taruh ditambah. Maksudnya? Rombongan besan udah pada sampai dari tadi tunggu-tungguin. Nih, lu mau pada apa? Saya masih ditanya. Jawab, jawab. Lain jelek-jelek banget. Bang, baru taruh ditambah di sini cuci kaki. Abang tanya saya sini ada maksud apa? Lihat cewek ngiringin besan lelaki. Oh, jadi ngiringin besan lelaki. Betul. Rencananya mau masuk ke dalam. Ya. Masih gampang itu bang masuk sini. Maksudnya? Kalau mau masuk sini itu ada syaratnya bang. Wah, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, beli kelapa torong paru pun mau belayar tengah lautan. Syaratnya ini hari abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Eh bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Kalau abang serombongan mau masuk, ada dulu pulang datang. Oh, jadi ada adanya. Hah? Gelap. Banyak. Buka gue lihat Bang Dayat. Buka. Bang, kalau pepes peda enak rasanya, udah gua bawain sayur timbulnya. Biar kata di mari ada pangan yang gue dulu bawa tukang pukulnya. Eh, kamu bawa. Kita selama. Gua punya Yakin. Ayo. Lagi. Ayo. Baik, kalau begitu. Eh, bang, mau dulu di pinggir kalian pasang kubu pakai kalah. Oh, maksudnya? Jangan banyak berantem di sini yang permain rubuh kalian kalah. Oh, jadi yang rubuh tandanya kalah. Iya. Ayo lah. Ayo. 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 Benar-benar bang karin. Hai bang. Ya, Bang. Berapa dalam kali tembang sekali pas jakat. Ya. Berapa dalam bang punya permainan? Hei bang Dayat. Oh, iya. Yo. Gongo wes barang gongo, gongo hitam jangan dimatiin. Kalau abang merasa jago, di tengah-tengah kita buktiin. Yo. Ayo, ayo. Wah. Siapa lagi? Hei. Tambahin. Ayo. Udah jangan duit. Malu sama kamu musuh. Orang tua gua. Sayang duit. Siapa lagi? Siapa yang berani masuk ke daerah mana? Berani nih. Eh bang, kata abang beli meja laki-laki, Ya. lupa semuanya diangkut. Biar kata abang semua laki-laki, kagak bakalan enak. Ini bagaimana kau musuh? Tambahin kau musuh. Ini kagak nyampe kalau sama kau musuh. Ambil, ambil. Yang penting lu berantem. Ayo, gue liatin. Ayo. Pacar. Bang, ingat bang, baju saya kalau sama urusan kurang Lawan, lawan, lawan. Ya. Dari besan nih. Ya, tuh dari besan tuh. Lo mau pilih yang mana, Nong? Loh. Ayo, gue liatin. Kaki gua panas. Panas, panas, panas. Ayo, gue liatin. Ayo. Yang jauh dari gua. Ayo, gue liatin. Nah. Angkat, ambil sini. Ya, main raupa. Lagi perempuan digendong ayu aja. Oh. mau bawa ke kontrakan aja. Hampir tembakau Cina. Makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu gua punya acara nih yang bertanggung jawab. Bang Mandor kerjaannya berasa dulu. Lalu lu ngelarang gua suruh masuk di pasar gitu tau. Ayo. Alhamdulillah. Ayo. Awas. Makan lu banyak lu. Aduh aja. Lu bukannya si Jasmat. Kalau ojek ini. Waduh. Bang, gimana nih Bang? Balik. Ah, Benar. oh, anak perempuan udah saya bawa ke kontrakan tadi. Hei, Hei. Abang. Ah. Kalau besan gua nggak bisa masuk, gua patahin batang leher. Wah, kalau bisa bang. Kalau bisa. Iya. Wes. Put. Wes. Put. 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 Ayo, ada lu. Ada lu. Kalau begini miring. Aja. Urusan ngadu laki-laki mau belakangan. Mending gua mau lewat. Kau aja cakep bang. Kirain mau ngebawain gua soto. Bang Haji, bagaimana nih Anda patahin? Patahin aja bang Haji. Kita pertahanin enggak? Waduh. Orang pinggir rawa malu. Awas. Halo, ini baru dari tuan rumah, dari biasanya belum. Tenang. Iya. Bang, bagaimana kalau itu masuk? Wah, tak dulu. Bang, tunggu kali selalu beko. Iya. Ah. Ini aku begini tahu yang merasa jago bergerak malam. Bang Haji, saya ini. Kawan. Wah, tar dulu. Buat. Put. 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 Hei, golok, golok. Put. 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 Besan udah pada lumer, udah kayak besan. Ya. Put. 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 Kenapa ini orang sangar-sangar? Bang, bagaimana bang? Ah. Ayo dong, kalau mau duduk. Bang, ambil aja lah. Jangan putar di kelapain. Bang, yang rombongan kalah. Rombongan besan kita masukin. Masuk, masuk. Bang, kejompongan jalan malam bawa kawalan dan bimbing. Nah, maksudnya. Rombongan saya persilakan masuk ke dalam halang masalah saya. Ayo.